Yakın zaman önce rahmetli olan bir Naim Süleymanoğlu'muz vardı. O küçücük boyuyla dünyaları kaldıran adamdı o. Ülkemizin itibarını göklere çıkarmıştı. Rahmet olsun. Ondan önceleri koca Yusuflarımız vardı. Amerika'dan gelirken okyanuslara gark olup şehit olan Kara Ahmetlerimiz vardı. 1899'da dünyanın ilk Grekoromen güreş şampiyonasını birincilikle kazanan, 27 defa baş pehlivan olan Kel Aliçolarımız, Kurtdereli Mehmetlerimiz, Adalı Halillerimiz vardı. Onlar tarihe Türk gibi güçlü, kuvvetli yazısını altın harflerle yazdırmışlardı. Ama bir de çok bilmeyen yiğitler vardı. O yiğitlere ait ufacık izler ve emareler bile Topkapı Sarayı'nda itina ile saklanmıştı. Bakın, günümüzden tam 5 yıl öncesine kadar Topkapı Sarayı'nda Hazine-i Amire dairesi içindeki sergilenmekte olan silahların arasında bir yay sergilenmekteydi. Maalesef 5 sene kadar evvel vitrinden indirildi, depoya kaldırıldı. Bu yayı artık görebileceğiniz tek yer şu an sizin için yaptığımız bu videoya koymuş olduğumuz fotoğrafları. Dev bir yay. Orada normal yaylar sergilenirken aralarındaki o devasa yay o kadar korkunç büyüklükte gözüküyordu ki ona bakanlar onun bir yay olduğunu düşünemiyorlardı bile. Ve o yayın müthiş bir hikayesi vardı. Hem de günümüzden tam 400 sene öncesine uzanan bir hikaye. Gencecik bir delikanlının Osmanlı Devleti'nin haysiyetini düşmanları karşısında tutup kaldırdığı harikulade, gerçekten meydana gelmiş, olmuş bir olay. Devir Osmanlı'da Sultan 4. Murat dönemiydi. Çocuk yaşta başa geçmişti. Abisi Genç Osman Yeniçeriler tarafından hunharca katledilmişti. Çocukluk yıllarında sarayda annesi Kösem Sultan'ın sözü geçiyordu. Gençlik yıllarına doğru önce annesiyle mücadele etti. Sonra Yeniçerileri arkasına almış olan Topal Recep Paşa ile mücadele etti ve nihayetinde bütün gücü avucunda toplamayı başardı. Artık ipler elimde, devleti istediğim gibi yönetirim diyecekken İran gailesi başlamıştı. Yani Osmanlı'nın doğu sınırında bulunan Safevi Devleti. Osmanlı-Safevi ilişkileri hiçbir zaman iyi bir şekilde sürmedi. Şah İsmail, Çaldıran Savaşı'nda Yavuz Sultan Selim tarafından sindirilmiş ve Kanuni Sultan Süleyman döneminde Şah İsmail'in oğlu Tahmasp, Sultan Süleyman'ın önüne ordularıyla hiçbir zaman çıkamamıştı. Ama İran, Osmanlı'yı mütemadiyen arkadan vurmaya devam ediyordu. Osmanlı ne zaman Avrupa üzerine sefere çıksa, ne zaman Kutsal Roma Germen İmparatorluğu'nun canını yakmaya başlasa, İran arkadan vuruyor, Kanuni geri dönüp yeni bir doğu seferine çıkmak zorunda kalıyordu. Birinci, ikinci derken 3. İran seferi. Ama İran her seferinde kaçıyor, Safeviler Osmanlı'nın önüne çıkmıyorlardı. Ama artık ne Yavuz Sultan Selim ne Kanuni Sultan Süleyman dönemleri yaşanıyordu. Osmanlı'nın 16. yüzyılı bitmek üzereydi. Duraklama dönemine girmiş Osmanlı'da Sultan 4. Murat o genç yaşında ipleri eline daha yeni alabilmişti. Ama durdurak bilmeyen İran savaşları başladı. Arkasından gelen anlaşmalar. Ferhat Paşa, Nasuh Paşa, Serав anlaşmaları. İşte o sıkıntılı günlerde İran Şahı kalkmış, Kanuni Sultan Süleyman'ın fethettiği Osmanlı'nın doğu bölgesindeki 2 önemli şehri geri almıştı. Ama Safevi devleti boş durmuyordu. Yüzlerce ajanını Anadolu'ya sokmuş, İstanbul sokaklarında cirit atıyorlar ve Osmanlı aleyhine propaganda yapıyorlardı. Hem halkın hem askerin moralini bozmaya çalışıyorlardı. Osmanlı artık duraklama dönemine girdi. Artık
Hasta adam oldu. Sultan Süleyman dönemleri artık geride kaldı. İran Osmanlı'yı yener diyorlardı. İşte bu sıkıntılı günlerde İran, Osmanlı halkının ve askerinin moralini daha bir bozmak, 4. Murat'ın Bağdat seferinin önüne set çekmek için ilginç bir politika gütmeye başladı. İran Şah'ın elçisi Topkapı Sarayı'na gelmek, padişahın huzuruna çıkmak için gün bekliyordu. 4. Murat izin verdi ve İran Şah'ın elçisi huzura çıktı. İran elçisi kendi başkentinden türlü hediyeler getirmişti. Bunları Sultan 4. Murat'a arz edecekti. Edecekti ama hediyelerin içerisinde Sultan 4. Murat'ın ve Osmanlı yönetiminin moralini bozacak ilginç bir detay da vardı. İpek halılar, gümüşlü, altınlı, mücevherli eşyalar birbiri ardınca sandıklardan çıkarıldı. Ve derken İran'ın asıl ortaya koyacağı koza gelmişti sıra. Devasa bir yay getirdiler. Bu sizin bizim bildiğimiz öyle böyle yaylardan biri değildi. Yayı biliyorsunuz. Bir ya da birden çok parçadan oluşan, kolaylıkla kurulan birer savaş aracıydı. Ama bu yay çok farklıydı. Onlarca sert tahtadan iç içe geçerek oluşmuş devasa boyda bir şeydi. Üzeri gergedan derisiyle kaplanmıştı. Elçi yayı Sultan 4. Murat'ın huzuruna bırakırken şu acı ve ibret dolu cümleleri de söylemekten geri kalmadı. Dedi ki, sizin ülkenizde acep bu yayı kuracak Eroğlu er var mıdır? Bu tamamen bir soğuk savaş politikasıydı. Yani sizin ülkenizde bu yayı kuracak adam yoktur demeye getiriyordu. 4. Murat Han bunun altında kalacak adam değildi. Ama o an için sessiz kaldı. İlla ki bu yayı kuracak birileri vardı ve sultan onu bulacaktı. İran Şah'ın elçisi uğurlandı. Sultan 4. Murat resmen tuz yumurtluyordu. Bu yay illaki kurulmalıydı. Devlet-i Ali Osmaniye'nin itibarı ayakları altına alınamazdı. Peki bunu kim yapacaktı? Aslında Sultan Murat Han güçlü kuvvetli bir padişahtı. 150 kiloluk sadrazamının kemerinden tutup havaya kaldırıp gezdirmişliği vardı. Hatta bir gün Topkapı Sarayı'nın arka bahçesinde Gülhane tarafında o kendi yaptırdığı Revan Köşkü civarında Enderun talebelerinin oradaki sportif faaliyetlerini izliyordu. Lobut atıyordu talebeler. O koca koca yiğit boylu poslu delikanlılar meşe kütüğünü tutuyor ve ileri doğru fırlatıyorlardı. Kim daha uzağa fırlatacak diye ilginç bir mücadele içerisindeydiler. Lobut atmak Osmanlı Sarayı'nda önemli müsabakalardan biriydi. Sultan Murat çok severdi böyle şeyleri. Heyecanlandı, heveslendi, atladı bulunduğu yerden Enderun talebelerinin yanına geldi. Hele bir de ben deneyeyim dedi. Tuttu o dev meşe kütüğünü, öyle bir uzağa fırlattı ki Osmanlı tarihinde saraydaki bu müsabakalar içerisinde bir rekora imza atmış oldu. Bir gün yolunuz Topkapı Sarayı'na düşerse Birun avlusuna girin. Babu Saade'den Enderun avlusuna geçin. Boydan boya Enderun avlusuna adımlayın. Enderun'u bitirdiğiniz zaman o Enderun'un kilerhane binaları arasından arka tarafa, yani Marmara Denizi'nin görüldüğü Mecidiye Köşkü tarafına geçin. Orada Mecidiye Köşkü'nün sol tarafında arkada Kara Mustafa Paşa Köşkü'nün yanında mermerden bir koltuk göreceksiniz. Bir taht. Tahtın sırt kısmının üstünde bir kitabe. Orada aynen şöyle yazmaktadır. Sultan Murat Han'ın o dev lobutu ne kadar uzağa fırlattı ve bunun nasıl bir rekor olduğunu cümle cümle okuyacaksınız. İşte o Sultan Murat bile bu devasa yayı yerinden kımıldatamıyordu. Yani esnetemiyordu bile. Yapılacak şey o yiğiti bulmaktı. Peki nasıl bulunacaktı? Sultan Murat Topkapı Sarayı'na muhafaza edilen dev granit güllelerden bir tanesini ucuna bir de halka taktırarak Bayezid Meydanı'na götürttü ve adamlarına tembih etti. Bunun başında bekleyeceksiniz. Ve bir dellal İstanbul sokaklarında nida edecek. Duyduk duymadık demeyin. Bu granit dev gülleyi kim kaldırırsa ona şöyle
ikbal kapıları açılacak. Böyle hediyelere gark edilecek. Münadiler çığırdılar sağda solda. Ve Bayezid Meydanı'na konulan dev gülle öylece kaldı orada tam 4 gün boyunca. İnsanlar yanından geçiyor, heves edenler de oluyor ama kimse halkaya tutunup deneyemiyordu bile. Zira kaldırmak şöyle dursun, o devasa gülleyi, taş gülleyi yerinden oynatmak bile mümkün değildi. 4. günün sonunda gencecik bir delikanlı çıka geldi. Taşı şöyle bir uzaktan kesti, yanına geldi, eliyle bir tarttı ve halkasına yapıştı. Uzaktan gelen gideni takip eden, taşı acaba biri kaldırabilir mi diye heyecanla bekleyen görevliler yerlerinde duramadılar. Bu genç kaldırabilecek miydi acaba? Bu nasıl bir cesaretti? Olabilir miydi? Halkasını tuttu, öbür elini bir kürek gibi taşın altına koydu ve o adelelerinin gerilmişliğiyle beraber taşı yavaş yavaş yerden söktü. Bırakması bir olur diye düşünüyordu görevliler. Delikanlı bırakmadı. Omuz seviyesine kadar kaldırdı. Etrafında bir halka oluşmuş. Herkes heyecanlı bir uğultu içerisinde onu seyretmekteydi. Bu nasıl olabilirdi? Ve sonra taşı yeniden ayaklarının dibine çalıverdi. Görevliler aldıkları tembihle beraber gencin yanına seyirttiler. Hele yiğidim, söyleyiver adını dediler. Korkarak, irkilerek Hüseyin dedi. Tebrik ettiler. Sen düş önümüze de gel bakalım bizimle dediler. Yol Topkapı Sarayı'na çıkıyordu. Sultan 4. Murat tembih etmişti. Taşı kaldıran olursa hemencecik huzuruma getirilsin. Ve genç Topkapı Sarayı'na getirildi. Önce Babı Hümayun'dan, sonra Babı Selam'dan girdiler içeri. Babı Saade'den Enderun avlusuna adımladılar ve has daire önünde Sultan 4. Murat'ın davetini beklediler. Padişah haberi aldığında heyecanlanmıştı. Getirin o yiğidi karşıma dedi. Huzura çıkardılar. Genç el etek öptü. Ve huzurda Sultan Murat Han emrini verdi. Getirin İran Şahı'nın gönderdiği şu yayı. Yay getirildi. Hedef belliydi. Plan çoktan yapılmıştı. Taşı kaldıran kişi yayı deneyecekti. Evladım dedi, şu yayı kurmayı bir dene bakalım. Osmanlı yayı nasıl kurulur biliyorsunuz değil mi? Ayakta durursunuz. Normalde yaylar şöyle durur ya. Hani böyle durduğu zaman yayın bu ucunu bu ucuna bağlamazsınız. O bu şekilde gördüğünüz yay tutulur, tersten kıvrılır ve o şekilde bağlanır ki yay o fırlatılan oku belki yüzlerce metre ileriye götürebilsin. Onun için böyle gerilmiş olan yayın bir ucunu bacağınızın arasına alırsınız. Aldıktan sonra öbür ucunu ters çevirir, bacağınızdan aldığınız kuvvetle kurarsınız. Kurarken yayın bir ucu sol bacağınızın arkasına dönerken sağ bacağınızın da önünü kavrar. Ve bu şekilde yay kurulur, alttaki kirişin ucu takılır ve böyle olan yay böyle olur. Bu yayı kurmak değil, bacak arasına sokup çevirmek mümkün değil. Bu yiğit boylu poslu genç yayı bacağının arasına takar ve kolaylıkla esnetir ve tak diye kurar. Herkes şaşırmış, şok içinde kalmıştır. 4. Murat çok keyiflenmiş ve evladım çöz ve bir kere daha kur der. Genç takar, bir daha kurar. Bir kere dahi, 3. kez kurar. Sultan 4. Murat yeni bir emir verir yanındakilere. Tiz İran Şahı'nın elçisini çağırın. Aceleyle elçi Topkapı Sarayı'na getirtilir. Sultan Murat Han, etrafında muhafızlar, Hüseyin adındaki delikanlı ve İran Şahı'nın elçisi. Sultan Murat gence döner ve evladım der, yayı bir kez daha kur bakalım. Özel bir durumdur. Padişah oradadır. İran Şahı'nın elçisi de gelmiştir. Az önceki durumdan çok daha hassas bir durum vardır. Düşman devletin elçisinin önünde devletin haysiyeti söz konusudur. Genç heyecanlanmıştır bu kez. Hem de bir hayli fazla. Yayın bir ucunu bacaklarının arasına takar ve
kurarım kuramam endişesiyle heyecanla yayın öbür ucunu birden büker. Odada bir anda bir çatırtı kopar. Yay tam orta yerinden parça parça olmuştur. Sultan Murat Han'ın keyfine diyecek yoktur. İran Şahı'nın elçisine döner ve sözlerini arka arkaya vurgular. Bizim der ülkemizde bu yayı kuracak, hatta kurarken kıracak daha böyle nice yiğitler vardır. Şahın elçisi ağzının payını almıştır. İlla ki mesaj yerine ulaşacak, haddinizi bilin. Osmanlı karşısında ileri geri laf etmekten sakının denmiştir. Zaten bir süre sonra Sultan 4. Murat ordusunun başına geçecek, İran seferine çıkacak ve Safevilerden önce Bağdat'ı sonra Revan'ı geri almasını bilecektir. Peki Hüseyin'e ne olmuştur? Önce o dev taş gülleyi, sonra da o devasa yayı kaldırıp kuran, devletin haysiyetini göklere çıkaran genç, Osmanlı kabiliyetli bir kişiyi gördüğünde nerede görülmüş bıraktığı, bir köşeye ittiği, zebil ettiği, ziyana uğrattığı gencin elinden tutulur, saraya alınır, yetiştirilir ve bir süre sonra Hüseyin adındaki genç deli Hüseyin Paşa olur. Osmanlı ordusunun önünden giden o cesur, acımasız, ateşin kuvvete sahip deliler gibi ona da bu lakap layık görülmüştür. Devletinin bekası adına, devletinin haysiyeti adına gözü korku nedir bilmeyen bir deli Hüseyin Paşa'dır.